Domose asoro lusite support to the silly. The do tata wila done wele kopuna malo ki do tu ola kui buo huo le ahake sole ko ekuptu apuni do tamata le apasiba o ki pui peta o ta o desarke the do sayuda kotota do o do siweda Wadagane ugata tukwa do siweda tiputugane metu obada tu bado tu tiba yimeba ni lo lui nameme popule lo do podo pekele lo pe nata olo ye do namitemu lo ba o do betele lo ba agidi wadagane sibapwa tu pu metu obada tu bado tu tiba yimeba ku do sa Israela siweda tu siba padagala tu odi do tu pudagani do ma umana yani me ambam nile nui do siweda padagane tikwa polotilo se le pegepoklo do le pebubuti agaklo do siweda tu pa odise ko a tu dapuwe odaga do pheda takoto atone besiso olo kesiwe me tu dapuwe hekilo tekene tetinya tepatu ketia kho do sayuda siba pa so Israelane me fotak phadagane lelo do yadake do Pekewese do leta do mudi do tetiba wadona do pepodi potasikolo kwi do yeka ukho yetale ogo nagaba huke ole yesupulo yemete heke sobasun no o do paole namenya bado mo tade ba ole yelo le namenya ko muni munandeke Tesi agedi permitamayi mano tipata pado kekeni pekeheki kedaki kiblat blali lo Tecita do apa sa Israela sibao meme dini do matai hine ko atata wi le tutupu do lesone padagane le khopa Tisri atutase do kanesotase do notru noko akhe do telo atu teobota ata do tesoki ata techiki do hinese kisale tisuputke do sele tu hake sole tu thupune ke sole tisuputke batba kwa kpa talo techita do hine tipu do wesetu lekodo su padagane audke techilui do yole atitalane mo ahitule tata kenya le padagane amenya di to akaplatu do puwe agataga do sabiyamine teke do Yopome hamakui le yado ke hamakui le yalo techie do wadphane hine khuphatami ni do sekisa do sobiyame do gasetu do lelosu ko ekuptu do setule soyuta amenya lo techihu do soyuta tiba sobiyami odo o do siba wala ahipo apokhodaga me padapha hesu yihi do matita do katekoto tatake agidi padapha ne ko ota do ya phe muthune no techini do padaga ne mawedi soyota malowa to do sutho padapha su soyota ahipulo techiko do me kwasit tho su soyota hipudo awati tapha plita do siweda
ta se nu pa le se le a ok le petepu le akhati de bla ho di to akhu Allah le pa pho kho do thu lo to ata le polo do hine wa le ku le pa do pakati yor pha lo chi khui do tubu atasu wa le soyota apa hipo apa kho do koto da do o le hi aklase do siweda kesa pe hello le akhati tsu di to pakwe ta o to lo kichite do tu pe hello pe mi Allah ne do tama ta le po o tho pathu do kwa si o we le athu kho de asile atukho daga asile atukho pase di Allah te ya to do ba hakiso le pasukulo kisiki do ba haso lo se agale pasuku di to pakwe ta o lo me matade nu pasile patupu daga le ne petatinya ba kisita do siweda mo tu ba ta amudke lita dege tu kasada tu pa akasa hetu le tatsuta le tu tupulo tu se ote do ya lo do setho sasume o su o lo kisilui do padaga ne so padapha su soyota hipu do he ole thi do awati te kuya kho do padaga ne he akate yotapha le asalo kisi ye do awati kate kato akophani tu soyota ke hele muthula agidi e na huwele ako ota phene lo kisi khu do soyota hasu ahi do awati tapha hake sota kophan ne le aole asupu su aole hipu do tolokudi klo le amenya lo kisi nui do aweda ti kwa o le o mu age klo do siweda tupa pata ka le tu koto ta le age ne omu se ko a me amu di se ko a kisi ko do sisweda nuku no pa ga omu we do mudi lo do sula akho do tukula atale amenya lo kisikwi do aweda glitwa me do tiba apu amo apokwa sobiya mitega do siweda aweda i me tipule tu sibaya le age aklo sikol do siweda mo yuata kunyona deke yepokwa tashi do soyotama we kle age di ta o apu do hu alophe akaple methilo do lenile tasite adapu do amethilo phenilo do pla ame do hatha do ko ata do siweda palota odake tasiki do papalo le agotapu do le awati taphane agotapu da do le pa aku betu phole ao ta do o awat puda lo agedi i pa aku tu pho to oba ta do pa e brui pho ba agedi i awene me tata ba le pa aku betu pho ni lo tasita do dusina awe ko daga di awe ko ala to do asitaga di asi ala to le amenya do wadphane kwalu ata do kema takut ko lo tasilwi do hine tahino le amenya le awete ago do sabiyami ata hinoni ane paga ata yesala do ota do oble o ta do olo